Agane tong thosa thoksa murong no matning narak na bagi TWF ni bising tui kacha ti samu ter sajak tha manika kutta samu ter ni khotol no ei kanung sumun khotolok no temi rusika LOP ani tegrama emule sapana dermana khobui yem do liria ei TWF ni adung jugro manjak baita sakhi satang wahang khangjak juda tiprasa samu rokno halmen logibo kunugui botongo kuni saka hey naharum kaisano tiprasa samu phogoi ta thandi okokno tononyo okkhunga no saka LOP onle terma Pok bahanno podre pod bahigai songnani chatang rok bahigai khlainani chakhi tarpore wak bahan hangjak rok sikambuk rok alai mane samung ta muiju khlairi re kahisi sengas kebang samung podre pod sai tongnai borok rok pogi thanga chili samung chini bukuk som pinioro at dal bidal samung chini indigenous tiprasa rukni samung no borok oro halmani bisingte omo demonstration no borok khlai dongo sungno testing khlai din saga sung test khlaiya sung paino oro test khlaina ente we will not test in free of cost oro chini DWF ni tangphangjuk rok tongo haise je borok rok tebo sana nangnai borong bagamo teb gamo stall rok haise Senggara already kiting sa khilik jak borok sin bagi omok kabang chatai aise ang dalai tongthobum te rokno sai mela koitin chol nai o tini bai khanang nai এবং this goes successful more high chini food festival no debo subdivision level no এই দিন বার ইদানি প্ল্যান খানা নি পরেবো this hal nei ama extending nai এবং omo jodi successful khai jeng humlung hai jaga mo khlaina uchit dolai ro khlaina uchit debo dal bidal sam no se bonna oro jeng tiprasa ro sini ai je ang kabang man khoro tiprasa no badru no kabang ma buji to hani boro already paina jeng lai kare Sabo omono flight dong. Organize Sabo to organize by TWF. TWF ni বিভিন্ন am chaini oro phaija gaje Bonomanipur group tongo, Oboinagar group tongo, tei kabanga tongo oro. Chorilam tongo, Santir Bazar tongo, Chorilam Gulagati. Swaini simijak nugya haise. Swaini togo tongo. Central Committee of Swaini tongo haise. উদ্দেশ্য মনো বগিতা থাকলে জামুন না হইছে যেমন আঙা হাই বড় গান তিনর ফাই দুই দিনটা তা লাইটাই মুখা অবশ্য চেরাই পুরুষাও কিন্তু আং 17 18 19 30 35 বছর বয়স আবো মাসালিয়া পক থাকাইছে হ্যাঁ ও মুয়া বিসঙ্গ এন্ডুল রো আবো পক থাকাব না কিন্তু 6 বছর 7 বছর বয়স আবো চাও 30 35 40 বছর বয়স আঙাও মাসালিয়া আঙাবো পগি থাকে মুই তুম খাতাম তাও পাইচা গুনাই
Opo festival sini bagi belai nangmani. Sini Tripura khas sini indigenous culture sini jamu sini khas sini jamu no song sin burui rok no song no sungai rok ba. Song no abono komori thangka hanai. Song abono siri siri jamu bahai ke song sungai mosla sara hok sara song agi bahai ke sasai pai. Abono kaisa song thangkai tona bagai sini bumaro. Abono song kaisa program narogo for festival. Song bosor brum narogo taklai bo narogo salnoi tongnai. Noro jotono phai charai phai na jong ja dudi jong jodi no kebo tebo noron demand tong khangke tebo jong chesta khainai obno jong long tebo 2 din extend khaina bagoi tai variety samung manai wasami samung manai tai lai ijak manai hangjak manai angkai sakrang tangjak manai bebak no man thoknai tini samung belai no excited tin bumaro tin samung no song thaike kusugo toni mai song abono nai juga khane rogo rogo hai ko khaje no agi rogi ta digo no khama bisai amoro rogo rogo hai no dam morogya dam ekdom ekta upobono dam morogya sini dam morong mane ungha song opo man phogya song taon tong khainero wasung man phogya thangkai song mane man phogya ke wak han dam obono song kaisa khaine gangkai sini obo mane dam moklaya bala ko so sini obo khainani dam morogya morogo klaya ta koso tongo sing apa kena sing sok sama ono khai maya te cuma soi koso khemani jodi na tane no respect ri chak hangba ko mo te khainani encourage nai te bo khainani chumu sunai o samung bisi ta ko jorte choli tongo hangja hokja ikja pengja jotono choli tongo bangui ko tongo no logebo বিভিন্ন solo 12 item samung manai different samung manai Okay, Golagati tongo, Matai tongo, Torilam tongo, Sibna tongo, West no base khayi, Angkopla tongo, variety sam available. Sini TW by organized kaja. Mo actually sini traditional samung rok, katai bas kango osabugana no jotono saimano, gai mo belai jak domo, gai sing khatung khaden bising tino. Sini jotono traditional samung rok, dekon tongo, gai sing mo bonukha jeta sini actually mo sudo food fest siminya mo kaisa sini agak traditional na jeng implement khaimani tai jeng mo kaisa financially kaisa growth khaimano kai mo kaisa occasion no bo sini bagai balai kaham tai sini future ni bagai bahane jeng mono tei karon komo sini tamna sini mo sini cerai rok sini traditional food rok jeng khaimani ya maya am hai rok mano ka jeng tinoro emne festival ngia bo jeng no khaisa na namo kintu hai bano horobsa khaisa lai baseng em hai festival ang kangkai sharing khaimano jeng sini kaham kai no jeng mane tamne sanai bono na tok khai ka jeng mo program plan khaijak ba jeng mo agami din bo jeng lo bo bono jeng talang thangmang kai sawo uram ungkai no sawo gomo ka sini fellowship bongi thango ga malayan jaga ka sangai thango ambai jeng khop kaham kai no tinio jaga phai su pale ja kai so anga sa khayo mo tai dudin mane dudin tongnai tini 15 16 dudin yomo আর যতনো তিনি পিলান দিনো পিলা তিনি অংপায়াঙ্গো আমো জরা অনুখাতে একজন খাঙানো গাই মো जों जेसें मानसा टाइप एक्सटेंड खाइमा टाइप काम पूजा प्रो खाइमा टाइप काम